Við erum velkomin í Birkiborg. Þetta er sem sagt móttaka fyrir COVID-sjúklinga. Þetta er göngudeild sem hefur reist núna á liðnum dögum. Seinni part á föstudag byrjuðu við og búin að vera hér alla helgina. Til 11:30 á sunnudagskvöld og eitthvað fram á kvöld í kvöld. Ja, komið viku skammtar á einni helgi. Já, ég að tengja netið, það að segja lækningatæki, tölvur og þá röntgentæki, lýsmarkamæla og fleira. Það hefði þurft að hanna þetta, en það frekar stuttur tími núna og þannig að þú verður bara að nota hugvitið og reyna að gera þetta eins vel og mögulega getur. Við opnum fyrst tvö herbergi hérna í dag og svo verða tvö önnur opnuð á morgun og við höfum möguleika að opna fjögur önnur herbergi á komandi dögum hérna á efri hæðinni. Þannig að geta okkar til að taka móti sjúklingum með COVID er að snarbatna dag frá degi. Hugmyndin með COVID-göngudeildin er sú að geta kallað inn sjúklinga sem eru með í eftirliti í gegnum síma. Á hverjum tíma eru hjúkrunarfræðingar og læknar að vakta alla þá sjúklinga sem greinst hafa með COVID og ef við sjáum að þeim er að versna, þá getum við kallaðu hérinn og séð sjúklingana og metið við bestu aðstæður.